Helo, shwmae, a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, a dwi'n falch dweud fy mod yn cael cwmni dau ddyn, um, dau ddyn doeth sy'n deall ei stwff, sy a sy'n amlwg yn cefnogi'r rhanbarthau iawn os yw penwythnos diwetha rhywbeth i fynd wrtho. Nick, Andrew, shwmae'r ddou o chi? Y ddou o chi'n cadw'n iawn? Yndw, diolch yn fawr, dwi'n iawn. Da, diolch. Da iawn, da iawn, da iawn. Reit, ewn ni'n syth mewn iddi, achos, um, wel, fi'n credu beth oedd yn benwythnos reit hanesyddol yn rygbi yng Nghymru, gyda tri o'r rhanbarthau mewn gêm, yn, mewn rhan o gêm, gyda un tîm yn gorffen gyda dim pwyntiau. Dwi ddim yn cofio na'n digwydd o blaen. Yn anffodus, wrth gwrs, doi o'r tîm oedd gyda dim oedd y tîm oedd o Gymru, ond Be be ddo? Be, be, dim ots am hynny, mae'r ma, ma, ma byd yn ymlaen, so look. Ond fe ddechreuwn ni nos Wener, Parc y Scarlets. Y Scarlets, wrth gwrs, ddim gêm wrth diwetha, Storm yn gohirio eu gêm nhw erbyn Connacht, felly cyfle to right the wrongs, fel ma'n dweud yn Saesneg, o'r gêm erbyn Munster, pan mae'r Stormers oedd yr ymwelwyr. Nawr, fel cefnogwr o'r Scarlets, o'n i'n hanner gobeithio bydde storm arall yn dod yn gynnar yn y gêm, achos oedd pethau ddim yn dda, a pethau o ddrwg i wath. Scarlets yn colli'r 34 pwynt i ddim. A diddorol, fi'n fi, fi, fi siŵr bod chi wedi gweld y cyfweliad, oedd ddim lot am y gêm, gêm siomedig, oedd Stormers lot gwell. Scarlets, yn enwedig yn y, yn y blaenwyr yn dioddef. Fi'n gwybod bod nhw wedi cael lot o anafiadau yn barod, ond mae yna broblemau mawr 'na. Dwayne Peel yn dweud bod y clwb, bod y rhanbarth ddim mewn crisis. Bersonol, dwi'n dwi anghytuno gyda hwnna. Fi'n credu, oherwydd yr anafiadau, a'r ffaith maen nhw ar y dwy gêm, dwy gêm adre, 'di colli'r ddwy, mae 'na broblemau mawr lawr yn y gorllewin, a mae 'na gyfnod heriol arall yn gwynebu Dwayne Peel wrth iddo fe drio achub tymor y Scarlets yn barod bron o fod. Beth y'n ni, hanner ffordd trwy mis Hydref. Mae'n amser caled lawr, lawr yn, yn y Barc y Scarlets wrth gwrs, a wedyn fod arwyddo wythwr a dou chwaraewr, chwaraewr ail reng i fynd ar y daith i De Affrica. Hwn wrth gwrs yn dilyn y bod Cummins wedi arwyddo'r gytundeb byr penwythnos diwetha. Problemau yn y blaenwyr, ond problemau ar draws y cae, Scarlets. Ie, yeah, be oedd yn diddorol fi, mae Stormers yn tîm dda. A ma, so mae wedi chwarae dau tîm dda. A dwi'n meddwl mae fydd Stormers yn edrych fel really switched on. Os nhw'n gweld nhw yn y pedwar uchel diwedd y cyngor. Ond just y ffaith oedd nhw ddim yn gallu brwydro yn y, yn y pac, wedi cael ei bwlio gen y Stormers, a Storm, sorry, Scarlets oedd y tîm cartref. So felly, a oce, okay, mae ma nhw problem yn ail reng, ond roedd y, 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 y reng flaen yn first choices. Hepburn, Van der Meer a Thomas. So mae hwnna i fi yn dangos, o, mae yna problem yna. Fi'n falch maen nhw wedi cael rhywun i fewn, rai o fewn. Gobeithio rhoi chydig bach o dyfnder i'r tîm. Ond ie, yeah, mae'n, a, lle, a lle maen nhw rwan, maen nhw wedi cyrraedd yn De Affrica, a mae'n wastad yn dda, yn anodd yn De Affrica, fel mae Gweilch wedi gweld. Ond dyna'r peth, a fi'n credu, beth sy'n siomedig yw, ie, ti'n sôn bod nhw wedi chwarae dau dîm da, ond y yn y, y ffordd maen nhw wedi colli'r gemau, dyw e ddim yn teimlo fel bod nhw ddim wedi brwydro o gwbl, a oddi cartre, ti bron o fod, dim yn maddau iddo fe, ond ti'n deall e, achos mae, ma popeth yn derbyn di pan ti'n chwarae oddi cartre, ond pan ti'n chwarae o flaen dorf dy hun, dylse fod ddim fwy o incentive, yn enwedig eleni, gyda'r holl drafod sydd wedi bod am torri rhanbarthau a be fydd, beth yw dyfodol rygbi yng Nghymru. Ma, ar adegau, mae'n teimlo fel bod y Scarlets wedi rhoi lan yn barod, a maen nhw bron o fod wedi derbyn y ffaith na fyddwn ni'n bodoli ymhen dwy, tair, pedair, be bynnag fydd y fydd y yym y penderfyniad i dorri rhanbarthau. Mae'n jyst yn teimlo bod nhw'n rhoi fyny a bod nhw'n bod nhw'n sort of the fate is sealed a maen nhw'n jyst yn derbyn y ffaith wnawn ni chwarae'r be bynnag allan a wedyn symud symud clwb. A hwnna hwnna i fi sy'n bryderus achos mae'n yym... Mae'n fod yn dymor hir a caled, dwi'n credu. Ie, yeah, yn sicr. Sa i'n siŵr pa fath o effaith oedd y trafferth teithio wythnos diwetha pryd nhw fod chwarae Connacht. Ni wedi gweld, by ni'n trafod mwy am y gêm Caerdydd Connacht, ond oedd Connacht bach yn... Na diffyg bron cysondeb o chwarae wythnos i wythnos. A mae'n diddorol hefyd bod chwaraewyr rhyngwladol nath dod nôl i'r Stormers yn nhw'n chwarae yn Lundain y penwythnos cyn. So, o bron dim trafferth teithio 'da nhw, a maen nhw'n tîm sy'n chwarae i ffwrdd. A, ond ie, yeah, nawr hefyd gyda teithio i Dde Affrica, mae'n prospect eitha wael i edrych ar dyfodol y Scarlets am y wythnosau sydd o flaen ni. Odi, dyna'r peth, ni bron o fod nawr falle'n gallu edrych arno fe, bydd 5 wythnos mewn i'r tymor a bydd y Scarlets dal yn chwilio am y buddugoliaeth cyntaf, oni bai bod nhw'n gwneud rhywbeth bonkers a ennill yn De Affrica. A dwi'n gwybod bydde modd dadle falle bod nhw'n chwarae, hoffwn i weud tîm gwanad Affrica, ond ddim yn wan iawn chwaith yn y Lions penwythnos hyn, ond mae bron o fod yn must-win game really i arbed unrhyw beth o'r tymor, a mae'n ma bonkers meddwl am hwnna o fewn y mis cyntaf. Fi'n credu mae'r bloc cyntaf 'ma mor bwysig i rhanbarthau Cymru bod nhw'n bod nhw'n gorfod dechrau'n dda. A ie, mae'n mynd i fod yn gêm hynod o bwysig i'r Scarlets, yn enwedig y teithio hefyd. Mae jyst, mae popeth am taith i De Affrica ar hyn o bryd yn twmlo fel yr adeg anghywir i tîm Dwayne Peel. A ie, cawn weld. Wnewn ni weld, odyn ni'n gweld nhw'n cael unrhyw beth erbyn y Lions, neu ydy'r garfan mor depleted yn barod, mae jyst y case o mynd trwyddo'r penwythnos nesa, y pythefnos nesa 'ma, trio regrwpio a wedyn dechrau 'to ar ôl y gemau'r gyfres yr hydref i Gymru. Mae'n anodd oherwydd mae Cookson, Harvey Cookson a Alex Groves wedi dod i mewn, boys mawr, ond mae'n dibynnu os fydd Ball neu Lousi ar gael. Oherwydd os nhw ddim yn curo y Lions, y Llewod, dim yn gweld nhw curo Sharks wythnos nesaf o gwbl. So hon di'r gêm wyrach maen nhw'n gallu cael rhywbeth allan o. A dyna'r peth fe, maen nhw wedi arwyddo doi ail reng arall ar frys. Mae bron o fod angen Ball neu Lousi yn ffit, jyst fel rhywun sy'n nabod y system, sy'n gwybod y galwadau ac ati. Neu fel arall, mae lot o bwysau ar y bachwr a'r ddau ail reng 'ma sydd wedi cael be, 6 diwrnod gyda'i gilydd. Dyn nhw'n really mynd i gallu newid lot, a falle bydd wedi bod yn well os nhw ar y Sharks penwythnos 'ma a'r Lions wythnos ar ôl 'ny. O leia bydden nhw wedi cael wythnos ychwanegol gyda'i gilydd fel carfan, ond dim fel 'na mae yn anffodus. Wyt ti, Andrew, yn gweld unrhyw obaith i'r Scarlets, neu ydw i wishful thinking wythnos 'ma 'to? Wel, mae'r Gweilch 'di cael lwyddiannau yn y gorffennol yn erbyn y Llewod i ffwrdd. Felly, o safbwynt 'na, ond mae'n, ie, mae'n prospect hollol wahanol, a yn enwedig gyda'r ail reng maen nhw wedi arwyddo nawr, Harvey Cookson a Alex Groves. Mae jyst yn amgylchedd mor anodd i nhw ymuno â tîm newydd a wedyn mynd yn syth i Dde Affrica a chwarae mewn gêm yn erbyn y Llewod sydd altitude hefyd. Just, mae just mor sefyllfa sydd ddim yn grêt. So ie, yeah, sa'n sa hollol positif o safbwynt y Scarlets. Os bydd nhw ennill, bydd yn dipyn o'r er, perfformiad a'r dipyn o'r result. Oh, bydd, definite. A falle mae'r catalyst i droi tymor nhw rownd, yndyfe? Fi'n gwybod ni'n siarad nawr doom and gloom, a os nhw'n ennill un yn De Affrica, wedyn all of a sudden mae pethau'n edrych bach yn well yn barod, wedyn cawn weld. Prynawn caled, ond i ddechrau, gobeithio perfformiad, wedyn gobeithio daw'r fuddugoliaeth gyda hwnna. Ni'n sôn fan'na am un tîm sy'n mynd i Dde Affrica, neu sy yn De Affrica erbyn hyn. Un tîm sy'n newydd gyrraedd nôl yw'r Gweilch, a nhw'n croesawu Zebre i'w cartref dros dro ar gae'r Bragdy ym Mhen-y-bont ar Ogwr. Braf gweld Lance Bradley yn gallu cael bach o hwyl a banter ar y gwefannau cymdeithasol er bod rygbi yng Nghymru yn edrych yn doom and gloom, yn gweud bod un yn fwy yn Gaer Bragdy na Parc y Scarlets. Ond um, buddugoliaeth 24 i ddim yn erbyn y, y tîm o'r Eidal. Nick, um, hapus neu colli cyfle am bwynt bonws? Yr ddau. Hapus y ffaith dyn ni wedi ennill, hapus y ffaith dyn ni wedi gwella'r eto. So pethau ni, ar ôl... A, yn y tri gêm dyn ni wedi chwarae, mae, mae pethau sydd wedi bod yn wan wedi gwella yn y gêm nesaf. So oedd y scrum ddim yn dda iawn yn erbyn y Stormers, oedd y scrum yn dda yn erbyn Zeb, Zebra. Dwi'n gwybod gwahanol tîm, ond fe yn uh, pleser mi fi oedd y ffaith pan oedd yn rhoi newidiadau ar uh, uh, Garen Phillips a Ben Warren dod on, a oedd yn dal yn, on top yn, yn y scrum hefyd. So felly ar, uh, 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 yn y gêm cyntaf oedd uh, y llinell ddim yn dda iawn. Mae hwnna wedi gwell yn bron yn perffaith di Sadwrn. So mae hwnna jyst rhoi uh, mae, mae hwnna jyst rhoi pethau sylfaenol i, a, a, i ti gallu adeiladu gêm o gwmpas. So felly o'n i hapus. So oedden ni sgorio'r uh, cais cyntaf, uh, Cocosinga cymryd nhw'n dda iawn. Wedyn yr ail cais yn arbennig o dda. Lot o bobl wedi cael, cael y bel a Morgan Morse edrych ar fewn. A ni, am hanner amser, a ni weld, right, mae ni'n mynd ar y bonus point. Cochi ffordd chydig bach yn yr uh, trydydd chwarter, a wedyn dod nôl yn y pedwerydd chwarter, sgorio trydydd cais. Um, oedd o'n cyfle da iawn i cael y pedwerydd cais. Uh, oedd o'n wedi bwtio roi un a Florence wneud uh, breg. Pasio i fewn i Ruben Morgan Williams oedd o dan y pist. Yeah. A wedyn yn, yn y diwedd, y sgrym, oedd o cyfle arbennig o'r dda fanna. Ond, dyn ni wedi ennill, ond dyna beth sy'n pwysig. Uh, 4,000 a hanner cant yna, a i fi, uh, amgylchu dda. Mm. Cymharu efo bod yn Swansea.com. Uh, mae yna lot mwy o atmosphere yn y Brewery Field. Mae'n teimlo a lot mwy fel y traditional rugby ground. A mae fe hwnna uh, i fi yn, uh, yn dangos uh, rhywbeth dda am y dyfodol. Hollol wahanol dydd Sadwrn, gêm lot fwy galed yn erbyn uh, Glasgow, ond dyn ni wedi ennill, so ie, yeah, gan i weld beth sy'n digwydd rwan dydd Sadwrn. Y peth yw, um, mae Zebra'n dîm ni wedi gweld yn gwella tipyn dros y flwyddyn diwetha, di newid i, i look nhw'n y gynghrair a, a dod yn bach o threat, really. Dyw e ddim yn gêm hawdd erbyn nhw bellach. Faint mor fel faint o bleser fydd y tîm hyfforddi a'r chwaraewyr yn cael o feddwl bod nhw wedi stopio'r Eidalwyr rhag sgorio pwynt? Faint o, faint o hwb fydd hwnna i'r garfan? Ar ôl pythefnos caled le um, maen nhw wedi ildio lot o bwyntiau allan yn De Affrica, faint o fel, um, fel result really yw e wedyn, bod nhw wedi gallu dod adre o blaen, o flaen eu torf eu hunain a stopio'r Eidalwyr rhag sgorio. Mae hwnna'n tipyn o sgŵp, dyn ni'n meddwl, yn, yn rygbi dyddiau yma. Dwi'n siŵr mae Justin Tipuric yn hapus iawn uh, yn, ei, yn ei swydd newydd. Ia, yeah, a oedd oedd ddim yn edrych fel sgorio deud y gwir, ond system sy'n pwysig yn dydi, oherwydd mae'n dipyn lot fwy o her uh, wythnos nesaf, ond mae systems yn edrych yn dda, uh, so gan i weld. Uh, ond ia, yeah, dwi'n meddwl mae'n mae, mae, mae braidd yn siomedig i beidio cael y, y, y pedwerydd cais a'r pwynt bonus, ond mae hwnna rhywbeth uh, gobeithio efo chydig bach ar y... A cofio, dim ond y trydydd gêm y tymor yn dydi. So mae'n mae cymryd chydig bach amser i bob tîm i, i dod i'r uh, best game i, i, i bob game. So felly, ia, yeah, dwi'n dwi, dwi hollol hapus. Wedyn, Andrew, oedd Nick yn sôn fan'na am yr awyrgylch a'r buzz o fod mewn, mewn car rygbi. Faint o wahaniaeth ti'n credu mae hwnna'n ei wneud i'r Gweilch y tymor 'ma? Achos ni wedi gweld nhw'n chwarae o flaen torf o 4,000 yn y Swansea.com, ond on, yn reality, mae'n twmlo fel lle gwag achos bod y... mae gormod o seddi mewn ffordd. Faint, faint yn ychwanegol fydd hwnna'n rhoi i'r chwaraewyr y ffaith bod y dorf ar eu pennau nhw, bydden nhw'n gallu creu mwy o awyrgylch? Mae bron o fod fel bod rhanbarthau Cymru mynd nôl i'r i'r old school 'ma nawr er mwyn trial wneud eu cartrefi nhw'n fortress. Ie, yeah, mae'n mynd i bod yn enfawr. Fi wedi bod i stadiwm Liberty, Swansea.com o flaen, a bach yn diflas gwylio gêm pryd mae just diffyg pobl yna mewn stadiwm enfawr. A fi'n meddwl mae'n lot well pryd mae'n bach mwy compact. A fi'n gwybod bod nhw wedi chwarae fyna o blaen, ond gêm gyntaf y tymor, maen nhw'n mynd i adeiladu amgylchedd lot well trwy gydol y tymor. A fi'n meddwl erbyn diwedd y tymor, mae'n mynd i bod bach yn debyg i beth chi'n gweld yn Parc yr Arfau neu Rodney Parade, bod y crowd yn dod ar dop y tîm arall. So ie, yeah, sicr mynd i bod yn, mynd i cael effaith positif. A wedyn, Nick, um, nes i weld seren y gêm yn Gaerdydd dyn o'r blaen. Fi'n credu mae, mae Walsh yn un arall o'r chwaraewyr rygbi Gorllewin Cymru sy'n setlo yn y brif ddinas. Faint mor settled wyt ti'n credu yw i tu ôl y sgrym da'r Gweilch nawr? Gyda Walsh yn, yn amlwg yn dechrau ffindo'i drad fel cefnwr, y seren y gêm dros y penwythnos, wyt ti'n credu bod y, y, y popeth i weld yn clico mewn i'w, mewn i'w lle nawr bron o fod. Mae'r tîm bron o fod yn, yn dewis ei hun o wythnos i wythnos. Wel, be sydd wedi... Dwi'n hapus efo'r ffaith mae Kieran Williams chwarae dda. Mae'n dangos chydig bach mwy o'r yn ei ffordd mae o'n chwarae. Mae wastad wedi bod cario bel yn dda, yn do. Ond mae'n pasio, dwi'n meddwl mae ffordd mae'n pasio wedi gwella. A ti eisiau rhywun, felly mae hwnna'n rhoi front foot ball i chti. A, a, a ni ddim yn sicr am Phil Cocosinga, oedd o'r ana, lot o anafiadau'r tymor diwetha, ond mae o'n edrych yn, yn dda. A hefyd, cofio, mae Owen Watkin dod nôl. Dwi'n gwybod am pryd mae, pe mae o, pryd mae allu'r y set nesaf y gemau. Ond dwi'n meddwl fydd Everardi Boshoff, Mae o bron yn ffit hefyd, dwi'n gwybod os yn mynd i chwarae dydd Sadwrn, ond dwi'n disgwyl o chwarae cyn, yr, cyn maen nhw'n cael egwyl, cyn mae Cymru yn dechrau chwarae. So felly mae yna 3-4 yn y canol felly, fanna. So ia, yeah, dwi'n medrych, a dyn ni lwcus, dwi, dwi yn lwcus. Ma, dwi'n meddwl mae Kieran Hardy, mae'n cael, o cael lot o stick a, allan o'r Japan. Ond mae, ond dim just bai o, bai y, y ffordd hefyd, oedd o ddim, you know, oedd o'n knackered yn doedd yn y, yn y test cyntaf, a Rodri Williams eistedd ar y fainc, a oedd o ddim yn rhoi on. Dwi ddim yn deall hynny o gwbl. Ond ers, ers hynny, ath o gath, ath o gath o'r gêm arbennig a dda ar erbyn y Stormers, a oedd o'n, oedd o'n mynd off yn gynnar. A dyn lwcus fel Ruben Morgan Williams yn dod on wedyn. So mae yna ddau fanna sy'n gallu wneud job dda. Be sy'n pwysig, dwi'n meddwl, i'r Gweilch ydy di Dan Edwards yn cario ymlaen. Oedd o ddim yn gwneud dim byd special, dim, dim byd special yn y tri gêm, ond mae'n mae edrych fel rhywun sy'n gallu rhedeg y tîm a bod yn sicr mae tîm yn chwarae yn y, lle, mae, lle mae o eisiau nhw i chwarae. Yn sicr, a fydd her gwahanol yn ei wynebu fe a'r tîm penwythnos 'ma, Glasgow. Odyn ni wedi gweld digon wrth y Gweilch tymor 'ma i feddwl bod nhw'n gallu peri unrhyw broblemau i Glasgow, neu ydy'r tîm o'r Alban, maen nhw'n maen nhw'n y grŵp o, o dîm oedd elite 'na sydd jyst ychydig yn well na'r, na'r, na'r Chasing Pack? Wel, gobeithio. Dwi'n meddwl ffaith mae yn, wel, hynny curo nhw yn Glasgow tymor diwetha. A beth sy'n gwrach chydig bach wahanol i'r Gweilch i, i pawb arall, fel ni sôn o blaen, mae'r mae blaenwyr y Gweilch yn gallu cymysgu efo neb, efo, efo rhywun, sori. A dyna beth sy'n pwysig. So dwi ddim yn disgwyl nhw dod lawr ar bo, you know, bwlio ni. A wedyn, os ni'n cael y pethau sylfaenol yn iawn, bydd yno'n gêm agos. Dwi'm yn sicr os nhw'n fydd hwnna'n digwydd, digon i, i curo nhw, ond dwi'n disgwyl gêm o un sgôr, wrach i, i Glasgow, wrach gobeithio ni. Ond ie, yeah, dwi'n gallu, dwi'n meddwl, dwi'n gallu cystadlu efo nhw dydd Sadwrn. A wedyn, wel, mae hwn yn segue hyfryd mlaen i'r gêm nesa o benwythnos diwetha, le sgoriodd Glasgow 7 cais erbyn y Dreigiau, a ildio dim un pwynt, 49 pwynt i ddim um, i Glasgow yn erbyn y Dreigiau. Oh, fi'n gwybod mae Glasgow yn dda, ond Odyn ni jyst yn gweld yr un hen dreigiau le mae lot o siarad yn pre-season a mae lot o yym feddwl bod mai hwn fydd y tymor bod eu lwc nhw'n newid. A dwi dwi'n deall, o'n i'm yn disgwyl nhw fynd i Glasgow a ennill, ond yn debyg iawn i'r Scarlets, os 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 chi'n methu sgorio pwynt, mae problemau yna. Mae problemau, a fi fi'm yn gwybod fi'm yn gwybod beth beth i weud, beth i wneud o'r dreigiau. Maen nhw maen nhw'n maen nhw'n trial, ond falle jyst falle bod nhw jyst ddim digon da. Fi'm yn gwybod. Ie, yeah, fi'n cytuno. Um, fi'n meddwl mae yna ffocws enfawr ar gêm erbyn Caerdydd yfory. O'n i wedi bron di chwarae yr ail tîm, y Dreigiau, ar gyfer y gêm wythnos diwetha. Ond fi'n meddwl mae bach o diffyg parch i i Glasgow, ond hefyd diffyg parch i chwaraewyr y Dreigiau, fel profiad anodd i rhoi dechreuad gyntaf i chwaraewr fel Jack Lloyd a Mackenzie Martin pryd nhw'n chwarae i ffwrdd i Glasgow. A fi wedi edrych ar tîm, tîm Glasgow, oedd yna chwaraewyr fel Tuipulotu'n chwarae. Mae'n y profiad o Jack Lloyd edrych lan yn dechreuad gynta proffesiynol fe, weld Tuipulotu'n rhedeg ato fe. Meddwl mae rhywbeth sydd ddim yn gywir gyda 'na. Ond ie, yeah, sa'n sa hollol siŵr. Meddwl ni'n sgwrsio am hyn pob wythnos ar y pod a ble, ble mae Dreigiau yn mynd a ie, yeah, Os os nhw'n chwarae unrhyw un arall yfory, byddai'n dweud gobeithio bod ni'n rhoi perfformiad positif, ond yn anffodus nhw'n chwarae Caerdydd, so wastad yn mynd i bod yn cefnogi Caerdydd. Ond, ond y peth yw, os nad ydyn nhw'n curo Gaerdydd fory, mae'r holl arbrawf o chwarae yr ail dîm erbyn Glasgow yn, yn worthless, a mae jyst yn demoralising i garfan sy'n barod yn, mae'n teimlo fel bod nhw ar eu pengliniau jyst o'r tymhorau diwetha o jyst colli a colli a colli. O leia, falle cymysgu fe lan bach fwy, fi, fi'm yn gwybod, fi jyst, fi jyst yn twmlo, mae'r chwaraewyr 'na gyd i chwarae yn Glasgow nos Sadwrn diwetha, 'di colli o bedwar, dros bron i hanner cant o bwyntiau, a nôl mewn i hyfforddi dydd Llun, a maen nhw mwy neu lai'n paratoi am un o gemau pwysica'r tymor. Maen nhw'n dechrau mewn lle mor negatif. Does dim byd positif i gymryd o'r gêm 'na yn Glasgow, heblaw falle bod nhw ddim 'di cyrraedd 50 points. Fi'm yn fi'm yn gwybod. Fi fi jyst yn credu fel mae fe'r neges wrong i roi i'r garfan fel ni'n fodlon colli'r gêm hyn. Ocê, mae 'na gemau yn y tymor, ni gyd yn gwybod, neu ni gyd yn disgwyl yn tîm oedd ni'n golli nhw, achos mae'r mae'r gulf mewn class. Ond o leia rhowch bach o ymdrech mewn yn y perfformiad a a a falle diffyg parch ar y wrth yr hyfforddwyr fi'n credu, fel pan, yn enwedig a fel gorffennodd y gêm um, yr wythnos cynt gyda'r gêm gyfartal, le wnaethon nhw chwythu hwnna hefyd. Mae'n teimlo fel bod maen nhw wedi gwneud doi camgymeriad mawr nawr o fewn y dreigiau, um, a maen nhw'n dal yn chwilio am eu buddugoliaeth cyntaf. Dwi'm yn gwybod. Wel, i fi, dwi'n eisiau gweld yr effaith yn ei chwarae ni, ond os nhw ddim yn uh, ennill y, y dau gêm nesaf, lle maen nhw'n mynd i mewn, lle maen nhw, be, be, mae, mae, mae drosodd yn ni. Mm. O, ie, dyna, dyna reality. Ond bendant ennill un. Ie, ie. A peth yw, tasen nhw wedi ennill gêm, tasen nhw wedi curo'r Sharks, bydde'r sgwrs 'ma'n hollol wahanol. Bydde'n bydde bron o fod ennill un, a maen nhw just about dal ynddi. Os nad ydyn nhw'n ennill y ddou, really, mae tymor nhw more or less just yn barod. Wedyn, all of a sudden, erbyn diw- dechrau mis Tachwedd, mae dou o ranbarthau Cymru yn brwydro i beidio gorffen gwaelod. Mm. Um, a yeah. fel, dwi ddim eisiau ni fynd i ddoi rhanbarth o gwbl, ond mae pob un sy'n o blaid mynd i ddoi dîm, mae, mae, mae atebion yw pam nhw yn, yn ffoldo o'n blaen ni, um, o'n blaen, blaen yn llygad ni mewn ffordd. A fi, ie, yeah, mae jyst yn bryderus, I guess, fel ble mae pethau yn mynd i, i Gŵyr Gwent fel lawr yn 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 Llanelli. Mae jyst... Fi ie, fi fi fi'n credu mai falle unig gobaith y Dreigiau am fuddugoliaeth yw'r Scarlets. A ar hyn o bryd falle unig gobaith y Scarlets am fuddugoliaeth yw'r Dreigiau. Yym a ie, mae'n yy mae'n fod yn dymor hir fi'n credu i'r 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 ddwy ranbarth ni. Ond wrth gwrs, yym newyddion gwell yn y brifddinas fel yn Abertawe. Yy Gaerdydd yn parhau gyda'i yy... dechreuad solid i'r tymor yn curo Connacht ar Barc yr Arfau mewn gêm, um, wel, gêm o sgôr isel fel mae rygbi yn mynd dyddiau yma, yn curo nhw o 14 pwynt i 8. Um, cwestiwn cynta, ydy Tom Bowen yn carfan Cymru'n barod? Neu odyn ni'n meddwl bod hwnna bach yn rhy gynnar iddo fe? O safbwynt fi, fi'n meddwl bod bach yn rhy gynnar. Mae dal yn 19 a mae ddim ond i chwarae rhyw fel 5 gêm proffesiynol i Gaerdydd. Felly mae bach yn gynnar. Mae'n ma lot fwy wahanol i gymharu â nath rhywun fel George North chwarae pryd oedd e'n 19, ond George North yn dyn enfawr oedd yn edrych fel chwaraewr oedd yn 26 a wedi edrych fel oedd e wedi bod yn chwarae am flynyddoedd. A mae Tom Bowen yn talent yn sicr, ond fi dal yn meddwl bach yn rhy gynnar i, i fe fod yn carfan Cymru, i fod yn onest. Ond byddai ddim yn siomedig os mae yn cael ei gynnwys yn carfan Cymru. Ie, yeah, dwi'n cytuno, Andrew. A be, dyna beth i'n neud, wrach na jyst dangos lle dyn ni fel, fel wlad. A fysa fo chwarae Sais neu yn chwarae yn Iwerddon, fysa nhw ddim deud, o, oh, rhaid o fewn y carfan. Mae rhaid, mae, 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 mae rhaid, mae'n sicr, i bob chwaraewr sy'n 19 oed, mae, mae rai pethau, mae'n mae rhaid nhw a, a gweithio ar, a gwella. A, a dwi'n meddwl, wrach mae'n mynd i fod yn y carfan, dwi'n yn gwybod. Ond dwi'n just cymario efo Kieran Giles. Ath Kieran Giles wneud yr un peth pan o'n dechrau, ath o'n wneud arbennig o dda, wedyn cael lot o... Ond be dwi'n gweld efo Ke, Kieran Giles ydy, mae wedi gweithio ar pethau oedd o ddim mor gry, a fel just rounded player wedi gwella. A so, dwi'n mynd deud, Tom, wrach mae o'n well na'r Keelan Jones, ddim yn gwybod. Ond i fi, mae'n jyst eisiau tymor, wel, well, yn, yn bendant tan yr chwe gwlad i ddangos mae o'n gallu neud o'r uh, tan hynny i tîm Caerdydd, i fi. O, dwi, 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 yn anffodus, dwi'n cytuno'r ddau ochr. Ni jyst yn chwarae devil's advocate. Fi'n fi credu ar hyn o bryd, mae fe'n tîm Gaerdydd ar bach o free hit. Mae, does dim pwysau arno fe, does dim expectation. Mae'r yr unig beth sydd arno fe, beth, yr pwysau mae fe'n rhoi ar ei hunan. So mae'n gallu mwynhau rygbi a chwarae gyda rhyddid. Unwaith mae fe'n mynd mewn i garfan Cymru, mae pwysau wedyn yn y garfan. Wedyn mae pwysau ar wasg, wedyn mae disgwyliadau'r cefnogwyr yn tyfu. A o fod yn rhywun sy'n gwneud beth mae fo moyn ar y car rygbi, all of a sudden mae 3 miliwn o bobl yn disgwyl e achub problemau rygbi Cymru, a dylse hwnna ddim fod ar ysgwyddau neb, heb sôn am asgellwr 19 oed. Odi, mae'n wych i weld e'n neud beth mae'n neud a, a terrorise o teams i Gaerdydd, ond ie, am y tymor nesa, gadewch iddo fe jyst wneud 'na. Sim isie meddwl, mae 'da fe digon o amser i ennill llwyth o gapiau. Am nawr, mae jyst eisiau fe ganolbwyntio ar sefydlu hun yn dîm Caerdydd um, a dangos bod e'n haeddu uh, cael ei alw an i Gris Cymru. Ond yn sicr, mae'r ma ffordd wedi dechrau, to, do, doi gais erbyn Connacht, curo nhw 14 i 8. Gêm felly yn draddodiadol, bydde Gaerdydd yn colli o fewn 7 pwynt fel arfer. Um, yn enwedig falle o feddwl fel ath pethau yn, yn uh, Cwpan Her nôl ym mis Ionawr. A di hwnna'n dangos falle, Tony, di sôn am yr undod o fewn y garfan ers i Sherratt adael. Odyn ni'n gweld y garfan ma'n tyfu a'n dod yn at ei gilydd a just chwarae dros y clwb, chwarae dros y rhanbarth, a maen nhw'n maen nhw'n falch iawn o wneud hynny, a maen nhw jyst yn ffindo ffordd o ennill gemau, rhywbeth fi'n siŵr fel, fel cefnogwr Andrew, ti wedi bod yn desperate i weld dros y tymor y diwetha yma, yw bod nhw yn gallu dod at ei gilydd, a pan, well, pan mae'r pwysau yna, when the chips are laid, maen nhw'n maen nhw'n maen nhw'n ffindo ffordd o ennill. Ie, yeah, mae sicr amgylchedd positif yn y clwb uh, erbyn hyn. Um, a mae'n edrych fel, dwi'n meddwl mae Parc yr Arfer yn cael effaith mawr um, a sut maen nhw'n chwarae, a yn gemau fel na, pryd mae mor agos, mae'r torf yn cael effaith gymaint o bositif. Um, ond ie, yeah, fi'n meddwl tymor diwetha, yn sicr tymor cyn ni, um, bydd Caerdydd wedi colli gêm fel na. So ie, yeah, mor hapus i weld nhw ennill gêm fel na. A mae Caerdydd wastad wedi cael olwyr eitha flashy. Ond mae'r blaenwyr wir 'di rhoi bach o step up yn y tymor diwetha, a ni'n gallu cystadlu lot well. Sa i'n siŵr os ni... Does dim wir blaenwyr gorau'r byd ganddyn ni, a ma'... ond ma' lot o nhw safon gwych i gemau rhyngwlad, gemau clybiau, a hwnna hwnna'n mynd i bod yn peth enfawr os os ni'n gallu cadw nhw'n ffit tan diwedd y tymor i dal i gystadlu. Ond ar yr un bryd, wnaethon ni colli Teddy Williams yn y hanner gynta, a mae'n edrych fel falle bydd hwnna diwedd tymor e, sydd... Wnes i edrych cyn wneud y pod yma, wnaeth e cymryd rhan yn pob gêm Caerdydd tymor diwetha, heblaw am y gemau yn ystod y Chwe Wlad, oherwydd oedd e'n carfan Gymru. So mae'n mynd i bod yn colled enfawr. O, yn sicr, ydy. Colled enfawr i Cymru hefyd. Cos dwi'n meddwl y tri yn ni yn reitio Teddy Williams. A dwi'n meddwl mae gen i fo dyfodol mawr i fy hun a i Caerdydd a Gymru. So ie, yeah, oedd hwnna'n edrych fel anaf hyll. Odi, a ma' ma', er bod e'n dal yn chwaraewr ifanc, ma' fe'n barod yn edrych fel arweinydd yn y pac 'na. Fi'n credu fydden nhw'n colli'r arweinyddiaeth 'na, achos ma' ma' fi'n credu be sy 'da Gaerdydd nawr yw balans da o profiad, ond hefyd ieuenctid, a ma' rywun fel Teddy Williams jyst yn sort of y y gliw sy'n uno'r ddou beth, so bydd colli fe yn huge, a wrth gwrs mae'n mae'n rhoi cyfle i chwaraewyr eraill nawr i Gaerdydd ond hefyd i Gymru, achos ie, fel ti Nick yn sôn fan'na, dwi'n siŵr fydden ni gyd 'di disgwyl i weld yn rhan o garfan a tîm Steve Tandy, wedyn mae'n agor y drws agor y drws i rywun arall. A fi'n gwybod mae'n gynnar yn y tymor, ond O ran y dechreuad mae Gaerdydd wedi gwneud 'leni, odyn ni'n credu falle gallen nhw fynd cam ymhellach na llynedd le wnaethon ni weld nhw'n ffedo mas yn y chwech, wyth gêm ola, colli allan o'r wyth ucha. Odyn ni'n credu bod y ffaith falle bod nhw'n mwy yym gyda'i gilydd, mwy fel un, yn mynd i mynd â nhw'r cam nesa 'na a bod nhw'n gallu wneud i mynd i'r wyth ucha, neu ydy hwnna falle dal yn yn gobeithio am gormod am eleni? Fi'n meddwl mae'n posib, ond fi wir yn gobeithio bydd nhw yn yr wyth ucha. Ond fel tymor diwetha, dechrau tymor, wnaethon ni ennill, meddwl, pedwar mas o chwech gêm cyn gêm ar Hydre, a dal, o'n i yn safle fel pedwerydd yn y cynghrair, a dal wnaethon ni methu yr yr wyth ucha, er bod oedd 'na buddugoliaethau mawr erbyn fel Munster a'r Llewod tymor diwetha. So fi'n meddwl yn sicr, mynd i angen cysondeb i raddau, a fi'n meddwl ma' hwnna'n peth pwysica yw ennill yfory yn erbyn y Dreigiau, a wedyn mae Caeredin yr wythnos ar ôl ni, a bydd hwnna'n, os ti'n gallu ennill dwy gêm 'na, fi'n meddwl bydd 'na siawns enfawr o'n i cyrraedd yr wyth ucha. Ie, yeah, dwi'n meddwl yr un fath i Gaerdydd efo'r Gweilch. Mae rhaid nhw ennill lot o geimiau adre, cartref, a gobeithio curo wedyn y tîm o Gymru. Os ti'n neud hwnna, ti'n ti mynd i fod yn, yn bendant yn brwydro am y, y, yr wyth uchaf. Ond, so gawn ni weld. Ond ie, yeah, ti'n ti gallu deud, you know, wedi dechrau dda, ennill dau gêm cartref a cael dwy bonus point allan yn Munster, dwi'n meddwl. Ie. Wel, mi fysa yr, yr tîm y ffordd i yn hapus efo hyn o'r cyn, oedd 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 dweud lle ti'n get disgwyl bod erbyn wan. Ie, yeah, brilliant. A fi, fi, ie, fi credu Nick 'di taro'r hoel ar ei phen fan'na yn gweud neu neu 'di gemau cartre nhw'n anodd i golli, neu gemau cartre'n ennill, ond wedyn pigo buddugoliaethau lan pan ti'n chwarae yn rhanbarthau o Gymru. Fel, ie, Andrew, mae nos yfory'n huge fi'n credu i Gaerdydd. Honna, honna yw'r fath o gêm ti'n gallu slipo lan gyda complacency. Wnaeth y Gweilch a llynedd, mae'r ma, ma Dreigiau am un gêm yn troi lan a ti'n gobeithio mai dim erbyn ti yw e. Ond hefyd, os ti'n chwarae yn yr Eidal bod ti'n ennill, neu os ti'n chwarae falle i, sa i'n gwbod, Connacht neu Ulster yn yr Iwerddon, os ti'n gallu pigo pwyntiau lan yn y gemau yna, ti'n mynd i fod there or thereabouts. A fi'n credu fydd y Gweilch a Gaerdydd yn brwydro'n reit agos i'r i'r wyth ucha. Dim ond, dim ond achos fel mae mae'r profiad 'sda nhw o fewn eu carfan yn yn o chwaraewyr da, o chwaraewyr safon. Neu fi'n credu lle mae'r Scarlets a'r Dreigiau. Oes, mae ma chwaraewyr profiadol 'na, ond a ydyn nhw falle yr un lefel o chwaraewyr? Fi'm yn credu bod nhw. Maen nhw'n chwaraewyr da ar lefel rhanbarthol, ond falle bod ddim gymaint o brofiad 'da nhw ar y ar y lefel rhyngwladol. Ond yym nos yfory, yy ti isie mynd arno ti gynta Andrew neu ola? Ti isie, neu wyt ti wyt ti'n gwybod pwy ffordd ti'n mynd i cymryd? Yy pwy sy'n mynd â'i Gwir Gwent neu yy tîm y brifddinas? Tîm y prifddinas. Fi'n meddwl mae mae 'di bod dros 10 mlynedd ers i yym y Dreigiau curo Caerdydd, a sa i'n gweld hwnna'n newid yfory, gobeithio. Oce, na i anghytuno chydig bach. Dwi'n dwi, dwi meddwl fydd uh, y dreigiau yn codi uh, uh, nhw, a, a dibynnu os di, mae angen Wainwright chwarae dda, Carter, De Beer, Rodri Williams, os nhw cael geimau mawr, mi fysa uh, dreigiau yn gallu ennill. Yn nhw'n dweud, mae ma, ma, ma nhw'n mynd, ond fydd Teddy Williams, colled Teddy Williams yn rhywbeth mawr i'r uh, Gaerdydd, i'r Gaerdydd. Ond gêm agos iawn, torth uh, fawr gobeithio, gobeithio yna, uh, yn rhoi pwysau ar uh, o Gaerdydd. Ie, yeah, gêm agos, ond ie, yeah, dwi'n meddwl not, not a given that Cardiff are going to win. Wel, fi'n credu bod Gaerdydd yn mynd i ennill, a fi'n credu fydd y y classic falle Dreigiau, fydden nhw ynddi am 50 munud i awr, a wedyn wneith Gaerdydd sgorio cais neu ddwy yn y yn yr ugain munud ola, a cael y pwynt bonws a a wneud digon i ennill y gêm. Ond fi'n credu fydd mwy o positives i'r Dreigiau falle na sydd wedi bod. Yym. dros yr wythnosau diwetha 'ma, ond cawn weld. Um, fi'n fi credu bod, fi'n credu bod Gweilch yn mynd i guro Glasgow hefyd. Um, yeah. Jyst i weud, e, fi'n fi credu bod um, y ffordd maen nhw'n chwarae, y ffordd maen nhw'n just yn... Mae popeth amdanyn nhw ar hyn o bryd i weld yn positif, a mae Brewery Field yn mynd i fod yn buzzing to. Ie, yeah, a dwi'n meddwl, gêm agos eto, ond gobeithio fydd one point win yn digon ydy. Wel, ie. Tase ti'n cynnig one point win i'r Scarlets i fi nawr, bydd ni'n... I take, I take it every week. O ie, na, mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Penwythnos, penwythnos pwysig i rhanbarthau Cymru am gwahanol reswm, a fydd y, y ddau sy ceff, ceffyl blaen yn, yn parhau a bod y Scarlets a'r Dreigiau'n cwmpo ar ei ôl. Pwy a ŵyr? Wel, os nag oes unrhyw beth arall 'da chi weud, gyfeillion, Uh, diolch yn fawr iawn, mae wedi bod yn bleser fel yr arfer. Diolch i chi am wrando ac am wylio. Um, tan wythnos nesaf, Nick, Andrew, diolch yn fawr a hwyl fawr. Hwyl fawr, nos da.